sur le chemin pour Edmond-Hermance. Sur le chemin où devant moi miroitent des rayons de lune, je marche sans savoir pourquoi, et n'importe où dans la nuit brune. Cette nuit me trouble et m'attire. Je vais rêvant sous le ciel noir, et comme une corde de lyre, mon âme vibre au vent du soir. Loin du monde tumultueux, comme une clameur éperdue, je chante des vers amoureux qui vont se perdre dans la nuit. Et j'entends haleter la brise qui, dans un long frémissement, étreint les arbres et se grise de son propre chuchotement. Impalpable et tiède baiser, caresse anonyme et troublante, qui dans le feuillage froissé fait chanter une âme tremblante. Lorsque tu fais vibrer mon âme au bras d'un invisible amant, la terre ivre d'amour se pâme, et j'aime, follement. Je l'aime. Porca Michel. Je l'aime. Autour de moi, la nature est plus belle. Les cieux sont plus profonds, les oiseaux plus joyeux. Dans le ciel de pourpre, un coin bleu me rappelle les longs regards venus de ces chastes yeux bleus. Pourtant, le devoir veut que je m'éloigne d'elle. C'est à moi de garder notre honneur à tous deux. Mais j'ai le cœur blessé d'une douleur mortelle, et je ne verrai plus briller de jour heureux. Oh muse, c'est à toi que je vouerai ma vie. Console de tes chants ma pauvre âme affaiblie par de trop longs combats contre un amour vainqueur. Sois ma consolatrice, ô muse enchanteresse. Ne m'abandonne pas à ma propre faiblesse, car je ne pourrai plus faire taire mon cœur. Ô reine qui paraît une déesse antique, en la simplicité fière de sa beauté, toi qui tiens sous ton joug tout un peuple dompté, et semble en exil des temples de l'Attique. Que t'importe mes vers montant comme un cantique, vers ton inaccessible et froide déité. Ton corps évocateur de folle volupté est un marbre impassible et toujours extatique. Ton profil est celui de Pallas Athénée. Ton regard se perd dans un rêve obstiné, tandis que pour te plaire on se ruine, on se tue. Pourtant les faibles bruns que glace ton accueil demeure ton esclave et borne son orgueil au stérile plaisir d'étreindre une statue.
in amore fortitudo, à Madame Paul Lorion, droite, quand la tempête entonne sa fanfare, quand la vague bondit sous le fouet du vent, les femmes de pêcheurs devant la mer barbare jettent à Dieu l'appel douloureux et fervent. Debout quand la tourmente affreuse les effare, et puis arrivés au sol, ces bretonnes souvent viennent ainsi guetter les feux changeants du phare, en implorant du ciel le retour de l'absent. C'est alors que, perdus sur la mer en furie, les Bretons en danger songent à leur patrie et s'imaginent voir celle qui les attend. Ils savent qu'elle prie en ces minutes même, et que, si loin qu'ils soient, à ce moment suprême, leur prière toujours s'unisse un instant. Hymne triomphal pour André Pesant. Vibrez terres et cieux, et toi flammes, soleil, que des trompettes d'or dans le matin vermeil sonnent à tout venant nos jeunes cordailles. Et vous, les amoureux, chantez vos fiançailles dans la mâle splendeur de juillet radieux, qu'un hymne triomphal escalade les cieux, que crèvent les bourgeons, qu'éclate la ramée, puisqu'aujourd'hui se donne à moi, ma bien-aimée. Que m'importe le reste et tous mes ennemis, elle est à moi. Voilà que mes anciens amis ne me connaissent plus et détournent la tête. Qu'importe, elle est à moi. Et ce m'est une fête que lui sacrifier ce que j'aimais le mieux. Qu'il se montre pour moi méchant, aisé, envieux. Je leur pardonne dans ma splendide allégresse. Mon cœur est tout amour et chante sa maîtresse. Viens à moi, mon aimé, un regard de tes yeux rend ma chanson hardie, mon chemin joyeux. Viens, et je briserai qui te heurte ou te blesse. Viens à moi, bannissons au loin toute tristesse. Toi seul est mon bonheur et mon suprême bien. Je te donne mon cœur et ne redoute rien. Quoi qu'il doive advenir, qu'on me loue ou me blâme, un joyeux chant d'amour chantera dans mon âme.